Manera konosí, Sabaneta ta un pueblo ku ta bai hopi bèk den historia. Nos tin un historia hopi largu di tradishon i kultura, doshen i piko aña sigur pa loke ta famianan establesí diferente akinan na Sabaneta. Nos a krea huntu un kultura i tradishon. Por ehemplo, e músika di aguinaldo i dande ta hopi fuerte den pueblo di Sabaneta. Nos fundashon a lanta pa entre otro preservá e balor kulturalnan aki i nos kier hasié den un manera ku entretenimiento tambe. P'esei nos a krea desde aña pasá, i esaki ta e di dos biaha, un Christmas Village unda ku nos ta kombiná entretenimiento kultural kombiná ku bazar. Loke ta entretenimiento, mi ke bisa ku e ta un programa ku nos ta hibando tres dia di anochinan unda nos tin diferente músiko, artistanan ku ta duna nos e talento pa nos entretené e parti di Navidad, di Pasco ku nos gusta, aguinaldo. Anto bo ta duna bo hóbennan tambe un oportunidat kombiná ku nos grandinan. E ta un mix di pueblo ku ta bin huntu, huntu ku nos nos tur ta kontribuí na e kultura i tradishon di Sabaneta. Nos tin nos kuminda variá, nos tin ku bebe i nos bin bèk riba e bazar ta unda ku nos ta duna otronan e oportunidat pa hendenan lokal ku ta traha suvenir. Traha kosnan di obra di arte. Tur esnan nos ta duna nan un prijs hopi abou pa riba tent pa nan por bende nan produkto pa asina ku pueblo por hasi konosí ku nan tambe. Dus e meta ta pa duna e hòmber humilde, e personanan chikitu ku ta traha duru riba obra di arte un oportunidat. Pasobra nan tambe meresé i esaki ta un otro forma ku pueblo ta hasi konosí ku nan. Pero nos ta asina kontento di wak tantu personanan di Aruba rond y vooral di Sabaneta disfrutando di e ambiente aki. Ke men un biaha mas nos ta hopi satisfecho ku e resultado, anto mi ta kere asina bo ta kontribuí na bo pais, bo ta kontribuí na kultura y e ta un ehempel pa nos kontinuá.